Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pembahasan APBD Perubahan Banjarmasin tahun 2021 kada hanya alot wayah dibahas tim TAPD Pemko Banjarmasin bersama anggota Badan Anggaran DPRD Banjarmasin, tapi jua cukup sulit mengumpulkan bubuhan anggota Banggar dalam agenda mendengarkan hasil nang telah disepakati dalam rapat paripurna. Pembahasan APBD Perubahan Banjarmasin tahun 2021 kada hanya alot wayah dibahas tim TAPD Pemko Banjarmasin bersama anggota Badan Anggaran DPRD Banjarmasin, tapi jua cukup sulit untuk mengumpulkan bubuhan anggota Banggar nang berjumlah 18 urang dalam agenda mendengarkan hasil nang telah disepakati dalam rapat paripurna kemudian dimintai koreksi wan persetujuan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Bahkan molornya waktu pembahasan kada main-main, dalam undangan tertulis pukul 9.00 WITA, tapi rapat nang dipimpin Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno, S.Sos. di ruang paripurna DPRD Banjarmasin baru dimulai wan dibuka pukul 12.25 WITA. Akibat dari kadar korumnya anggota Banggar nang berhadir Rabu 15 September 2021. Badan anggarannya sudah tidak berhadir di rapat badan anggaran bersama TAPD pada hari ini. Untuk mempersingkat waktu, kami persilakan kepada Plh Sekda untuk menyampaikan hasil evaluasi dari provinsi yang sudah kita paripurnakan kemarin, dilanjutkan dengan pembahasan RAPBD tahun 2022. Kepada Plh Sekda, waktu dan tempat kami persilakan. Rapat nang hanya dibuka beberapa saat pun kembali diskor lantaran Kepala Dinas Bakauda Banjarmasin Subhan Nur Yaumil nang tadinya sungsung datang tiba-tiba balik ke kantor lantaran ada nang perlu ditandatangani. Sementara Plh Sekda Banjarmasin Sugito Said kada berani memimpin rapat dengan alasan nang lebih banyak mengetahui masalah pembahasan rapat anggaran tersebut adalah Bakauda. Hasil evaluasi perubahan 2021 dan RAPBD tahun 2022, karena yang berwenang dan yang lebih tahu Pak Plh, terus terang beliau tadi kan mengatakan kurang mendalami masalah ini, dan yang lebih tahu Pak Subhan selaku Kepala Bakauda. Jadi untuk baiknya supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan, rapat anggaran pada hari ini kita skor, setuju kada? Jadi rapat anggaran pada hari ini kita skor sampai sholat zuhur, sampai selesai sholat zuhur lah. Ya, jam 1. Ya, mudahan sebelum jam 1 nanti Pak Subhan datang bisa kita lanjutkan. Tapi kalau jam 1 mah pulang nah. Kenapa pulang kalau jam 1 kemarin? Ya, harus ada perjanjian. Ya udah, secepatnya lah. Artinya kalau Pak Subhan bisa berhadir, kita skor, kita cabut ya lah. Dan sementara ini rapat anggaran DPRD Kota Banjarmasin bersama TAPD saya skor. Plh Sekda Banjarmasin Sugito Said wayah ditakuni Prima TV wayah mau meninggalkan gedung Dewan mengaku sebagai mitra kerja tentunya memaklumi terlambatnya rapat untuk mendengarkan hasil dari APBD perubahan ini dikarenakan masing-masing orang kemungkinan ada yang memiliki keperluan mendadak. Apa? Di mana karena ada kesibukan-kesibukan di masing-masing. Kita memahami. Nggak merasa ini, Pak? Oh enggak, sudah biasa kita kan kerja sama bagus dengan teman-teman dewan itu. Oh, iya. Pak, tadi sempat dikomunikasikan nggak, Pak, keterlambatan, ada keterlambatan dari mereka? Ada. Terus itu terutama dengan dari Polda tadi, bahwa ada keterlambatan, kita tetap aja menunggu karena kan ini harus selesai hari ini. Enggak, maksudnya keterlambatan dari kedatangan anggota Banggar gitu. Tentang keterlambatan ada dari Ada dikomunikasikan dari pihak staf dewan ada. Alasan apa aja, Pak, dari Nah, masing-masing mungkin ada kendala untuk hadir. Pak, mungkin ada harapan ke depan biar lancar, Pak. Insya Allah berharap komunikasi, kerjasama yang bagus antara kita dengan dewan terjadi. Insya Allah. Berarti harus quorum dua-duanya, Pak, ya? Iya.